الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين صدق الله العظيم Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Merhamet ve sevgi dinimiz İslâm, qardaşlıq duyğularını pekittirip, musulmanlarnıñ bir vucut kibi olıp areket etmelerini istemektedir. Bunıñ içün qardaşınıñ duyğularını pekittirmek içün bu kibi hükümlerni köstermemiz, qardaşnıñ arqasından laf etmemek, ğıybet ve iftira yapmamaq, musulman qardaşına üç künden ziyade darılmamaq, musulman qardaşınıñ ayıbını qapatmaq, Musulman qardaşına yardım qolunı uzatmaq, yahşılıqqa davet etip, yaramaylıqtan toqtatmaqtır. Bu kibi duyğularğa saip olğan birevleri kerçek musulman sıfatını taşıp, Allah qatında mertebelerini, derecelerini yükseltirler. Çünki yapılğan yahşılıqlar tek Allah içün yapılmaqtadır, maqam saibi olmaq içün degildir. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurğan edi, Allah bağışlayıcı qullarınıñ şerefini arttırır. Rahmet Peyğamberi Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, bu kibi sıfatlarnıñ eñ mükemmel örnegi edi, misali edi. Nitekim, Mekke fethi esnasında bütün Mekke halqı qorqu içinde olğanda, Biz bu peyğamberge ve sahabelerine çoq yaramaylıq yaptıq. Mallarını, evlerini, hatta canlarını aldıq. Ğaliba bu kün bizim içün qurtuluv yoqtır, degen anda Rahmet peyğamberi bütün insanlarğa yönelip şöyle cevap bergen edi, Men bu kün sizlerge Yusuf aleyhisselâmnıñ qardaşlarına aytqanı kibi aytam. Bugün sizlerni kimse esapqa çekmeycek, sorğulamaycaq ve qabaatlamaycaqtır. Sizni Allah bağışlasın. O, merhametlilerniñ merhametlisidir. Şimdi varıñız, epiñiz serbestsiñiz. Bu sözlerni aytıp, sevgili Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, tarihta bağışlanmanıñ eñ büyük misali oldı. Mekke halqınıñ yapqan yaramaylıqlarğa qarşılıq olaraq olarnı bağışladı. Açuvını yuttı ve ceennem ateşinden qutarmağa ğayret etip, cennetke yol kösterdi. Bağışlayıcı olmaq nefret ve açuvnı yürekten yoq eter. Duşmanlıq ve intiqamdan vazgeçirir. Aqılda doğğan şeytaniy fikirlerni ve yürekte ösken duşmanlıq filizini yoq eter. Sevgili Peyğamberimiz Mekkelilerden tış bir de oña zulum yapqan, ayaqları tübüne tiken atqan, üstüne taş ve ayvanlarnıñ pisliklerini qoyğan Taif halqını da bağışlap şöyle ayttı, Ey, Allahım! Eger olarnıñ soylarından bir dane musulman bile çıqacaq olsa, men olarnıñ ceza körmelerine razı degilim. Ürmetli dindaşlar! Peyğamberimizniñ yımşaq yürekli ve bağışlayıcı olması aqqında misaller pek çoqtır. Nitekim, öz nefsine yapılğan zulum ve yaramaylıqlarnı o, er vaqıt bağışlay edi. Emcesini öldürgen Vahşi ve Hindni bağışlağanı kibi, ğanimetten pay istep, Peyğamberimizniñ urbasını tartıp, boğazını qanatqan kimseni bağışlağanı kibi, zeerli et aşattırğan yahudiy qadınnı bağışlağanı kibi, azbarına er kün çöplük atqan yahudiy erkekni bağışlağanı kibi, ahirette de er kes canım, canım, dep özüni tüşüngende, bu yüce ahlâq saibi peyğamber öz nefsini degil, Ümmetini tüşünip, Ümmetim, ümmetim dep, ümmeti içün bağışlav tilecek. Bunıñ yanında dinimiz İslâm adalet dini olğanı içün aq saibiniñ aqqını almağa, qorçalamağa yardım etmektedir. Yapılğan zulumdan daa ziyade zulum işlemekni yasaqlay ve atta af etip bağışlamaqnı teşviq ete. Her cuma hutbeniñ içinde olğan duanı imam oqur. Allahu Teala zulum işlemekni yasaqlar. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde şu şekilde haber ete, Bir yaramaylıqnıñ qarşılığı tek onıñ kibi bir yaramaylıqtır. Yani yaramaylıqqa qarşılıq olaraq bir yaramaylıqtır. Amma kim bağışlar ve aranı tüzeltir ise, onıñ mukâfatı, yani onıñ sevabı Allahnıñ yanındadır. Şura suresi, qırqıncı ayet. Allah Afuv Adınen günahlarnı af eter, bağışlar. Settar adınen hatalarnı, yañlışlarnı örter, qapatır. Ğafur adınen qullarını bağışlar. İşte bunıñ içün bu kibi merhamet ve bağışlayıcı sıfatlarğa yetken kimse Allah tarafından sevilir ve cennetniñ yüksek derecelerine nail olur, qavuşır. Duşmanlıqtan sıñır bilmegen, er keske nefret ve ğıpta etken kimse Allah tarafından sevilmez. Bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdı, Duşmanlıqnı, duşmanlıqnı devam ettirmek saña günah olıp yeter. Hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen sözümi yekünleycem. Allahu Teala Araf suresinde 199-ncı ayetinde şöyle buyura, Bağışlayıcı ol, afu et, yahşılıqqa çağır ve caillerden uzaq tur. Allah Teala cümlemizni Bu bağışlama sıfatına kerçek bir manada saip olğan, insanlıqnı ve insanlarnı er daim yahşılıqqa çağırğan ve caillernen hiç oğraşmağan, caillikten qaçqan, oquğan, ilim alğan, özüni keliştirgen, vaqtını ve küçüni, taqatını ilim almaqnen keçirgen qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyihi, fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali, zevi's sıdqi vel vefâi ve anil ensâri vel muhâcirîne ve't tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah, adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.